Kuri kong bebe sa puwit ng dadali, pag kinamak mo siguradong makate. Kuri kong bebe sa puwit ng dadali, pag namula siguradong ya'y dadami. La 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 la. Yan po, update sa aking orange. Malapit na siyang mahinog. Naninilaw na, nagiging orange na. Yun o. Last year, isa lang ang bunga niyan. Ngayon, dalawa na. Ayun o. Enjoy watching.